Aya lferḥ ameqqran mi d-yuɣal s axxam, ruḥen akk iɣeblan, tbeddel ddunit fell-i. Yargaz-im baba-m s wudem iṣeḥḥan, gar medden ara d-nban, mmi-m gar-aneɣ ad yili. Taftilt igenwan tuɣ di yal amkan, mi teslef i llufan taḍsa deg wudem-is tuli. Ṛeḥman, gar les romans akk i yellan lweqt-nni, textart kečč yiwen uruman umi qqaren Tawrirt yettwattun, La colline oubliée, yiwen seg les romans Mulud Mɛemmri. Iwacu exactement le roman Tawrirt yettwattun? Meqqer fell-i s waṭas, 20 sna kan nekk d Mulud Mɛemmri. Nekk asmi i t-ɣriɣ, netta yesɣaray deg lycée. Alors, asmi i d-teffeɣ tektubt-nni, yewwi-tt-id gma. Daxel iɛǧeb. Effectivement, terfeḍ-tt. Ṭṭfeɣ-tt 3 jours, nekk qqareɣ deg-s. Bon, teqqim aqerruy-iw, un beau jour, on fait de la littérature, on fait de, je sais pas ce qu'on fait, on est à la faculté, puis c'est tout. Et ruḥ Yasmin, ruḥ Yasmin, myagreɣ-d Mulud. Myagreɣ-t-id deg Lpari. Il l'a présenté yiwen urgaz. Yenna-yak, je suis Je suis un de vos fans, je n'arrive pas à vous lire. Je n'arrête pas de vous lire et tout. Ah bon. La chaîne, yetteddu ar Lmerruk, axaṭer ttqelliben fell-as. On faisait le boulevard Saint-Michel yid-s. Ad kemmel. Armi seg tafrist, à la gare, j'étais rassuré, iruḥ. Ruḥ ya zman. On avait fait un film, l'un de, qui c'est qui connaît Une belle plume ? Qui c'est, là ? C'est Mouloud Mammeri. Mouloud Mammeri, c'est une belle plume. Non, Mouloud Mammeri, c'est une belle plume. Bon, tu me le ramènes. Ruḥeɣ ɣur-s, wteɣ deg tewwurt. Téléphone. Nniɣ-as, Monsieur Mammeri, je ne sais pas si vous vous souvenez de moi. Il y a de la nuit avant mon départ au Maroc. Non, c'est exactement ça. Et puis, non, on a gagné des amis. Qu'est-ce que tu fais ? Pour les arts, je faisais du cinéma. Je faisais du cinéma, il y en a alors. Ah, ça, ça, d'accord, il oublie. Urgaɣ ɣlint yakk tlisa, imdanen uɣalen d atmaten. Nefka-yasen nnuba i lehna. Si Dda Ɛebderreḥman, teryalizim le premier film, isem-is La Colline oubliée, yeffeɣ-d le premier film. Mi ssin ad asawen xilla yemdanen i yettraǧu lfilm-agi ad ikcem ar la télévision, ad sɛun l'occasion ad t-walin. Meɛna lfilm-nni ur iwwiḍ ara la télévision, ur d-yeffiɣ ara, d acu t-yeǧǧan? Tura, nekni seqsam-iyi-d. Lliɣ gar sin, amek i s-qqaren, deux étaux. Yella yiwen le producteur Fransa, yella yiwen producteur dagi. Nekk, je ferai pas intervenir. Ara yis-sen, ara msefhamen bac ad d-iffeɣ lfilm. Donc, semḥasaden akkagi, donc, ça marchera pas, il sortira jamais. Dda Ɛebderreḥman, après La Colline oubliée, xilla i yettmeslayen, i d-qqaren bla ma akken Dda Ɛebderreḥman yezmer ad d-yernu asaru nniḍen s tmaziɣt. Est-ce que yella keččini deg le projet-inek un autre film s tmaziɣt? Ah, ouais, je suis fatigué. Ad twaliḍ, ur zmireɣ ad dduɣ, ma refden-iyi. Ur zmireɣ. I d-yessufuɣen ɣer tafat, ɣer tlelli. Ayagi yezmer ad yeḍru. Ay atma, mačči d awezɣi. Ad nuɣal tura, Dda Ɛebderreḥman, ar temsalt isura n tmaziɣt. Yeffeɣ-d La Colline oubliée, yeffeɣ-d Udrar n Baya, syin akkin yeffeɣ-d Umacahu. Umbeɛd, d'un seul coup, teḥbes la production qui concerne les films n tmaziɣt. D acu i ɣ-yeǧǧan nekkni s Imaziɣen ur d-nettproduit ara? De toute façon, non, une richesse littéraire. De toute façon, ma tufam wigi qui se sont enrichis, qui sont devenus milliardaires, ils construisent pas une mosquée, ad fken l'argent i le cinéma, il y aura du cinéma. Donc c'est un problème de moyens, Dda Ɛebderreḥman. Ouais, ouais. Dda Ɛebderreḥman, nekkini n Bni Mɛuc, exactement taddart n Tiwal. I lfilm, i usaru Tawrirt yettwattun, textareḍ taddart n Yit Xyar. Bɣiɣ ad yi-d-tɛawdeḍ, déjà posé la question ay ukessar, mais bɣiɣ ad as-tɛawdeḍ ar lkamira. Amek almi textareḍ taddart n Yit Xyar? Nniɣ-ak, zik baba yesɣaray deg Sṭif. Akka akka ad ruḥeɣ ar Sṭif. Meɛna ur ḥemmleɣ ara ad d-uɣaleɣ par iberdan-agi akkit. Ḥemmleɣ ad d-uɣaleɣ sina, iɛǧeb-iyi le paysage-nni. Ttuɣaleɣ sina. À chaque fois d-ɛeddiɣ ad waliɣ les deux villages-nni. Yiwet tikkelt ḥebseɣ, neɣ akken ulac la route. Steqsaɣ imɣaren-nni, nniɣ-as, yella ubrid-agi? Yenna-d yella. Dayen, stoppé. C'était celui-là le village. Lukan tura ad tili une chance, a Dda Ɛebderreḥman, pour la réalisation d'un autre film, quel est le titre que vous allez choisir ? Le roman que vous allez choisir ? J'y pense même pas. Je dois un au revoir et des honneurs à mon ami Taous Amrouche. C'est tout ce que je voulais faire. Lui dire adieu, quoi. D'ailleurs, je vais pas tarder à l'approche, elle va me faire une histoire. Ah, labas. Merci de m'aider. C'est en quelle année, a Dda Ɛebderreḥman? Acu? I tt-id-tewwiḍ ar dagi? 80. La réalisation du premier film, a Dda Ɛebderreḥman, sûrement llan widak i ken-iɛawnen. Mais la presse akken i thedder d la rue et tout, qqaren-d belli 50% de la réalisation de La Colline oubliée, c'était grâce à la population, à la mobilisation de la population. Ulac ddula, ulac, Non, ça, ouais, c'est ddula. La, la wilaya de, la wilaya de Tizi Ouzou tefka-d 800 millions, la wilaya de Bougie tefka-d 600 millions. Nekk wwiɣ-d s yiman-iw 400 millions. Voilà, un peu. Donc, des associations, des choses, des sociétés, des choses qui ont donné de l'argent. Est-ce que akken i t-réalisé lfilm, a Dda Ɛebderreḥman, tḥusseḍ belli mačči akken i ilaq ad yettwaréalisé, tḥusseḍ belli yella wacu ixuṣṣen? Bien sûr. Bien sûr. Et pourtant, xilla lɛibad i d-iqqaren belli le film-ayi, c'est par rapport au film algérien, c'est le plus film i yettwaxedmen akken iwulem, anda même les acteurs, les scènes, les effets. Il est très bien fait parce que j'ai fait attention, j'ai pas, j'ai pas voulu me gonfler et tout. J'ai fait le film simple et tout, c'est celui-là qui compte. Donc, c'est pour ça les acteurs, c'est moi qui les... Il y en a beaucoup qui savaient ce que c'était qu'un plateau. C'est moi qui les ai formés. Les décors, c'est moi qui les ai faits. J'ai tout, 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 tout reconstitué, j'ai tout. Parce que je viens. Rafka, c'est un jeune, c'est qui, est-ce que le film que je fais là? Mais Dda Ɛebderreḥman, ur ẓriɣ ara ayɣer exactement d'un seul coup txedmeḍ le premier film, anda lɣaci akk ttraǧun, tpensiḍ à une autre réalisation, mais vous avez fait un arrêt. Win i d-fkan iṣurdiyen. Ils ont pas voulu. Moi, je devais faire La Terre et le sang. Donc, tura ad nuɣal ɣer ssinima, exactement d acu i tezmer ad texdem ssinima i temsalt n tmaziɣt surtout, axaṭer ce qui nous intéresse actuellement, parfaitement le documentaire-nneɣ d annect-ayini. Amek i ilaq ad nencourager le cinéma algérien, neɣ le cinéma au niveau de la Kabylie, bac ad tuɣal c'est un fruit, ad d-tefk un fruit i la langue-nneɣ, i wegdud-nneɣ, i tmurt-nneɣ en général. Teẓriḍ, l'identité d'un pays, elle n'a son identité qu'avec sa langue. Un pays n'a ses images qu'avec ses images. Ma tessdakleḍ tigi, tu fais un pays. ou du moins un peuple, puisqu'actuellement on ne peut pas faire une nation. Voilà. Taqbaylit ilaq ad tettwahder dans les films, ilaq ad tettwahder dans les documentaires, ilaq ad tettwahder dans les chants, comme ça, oui. Mais c'est pas possible comme ça. Je dors iḍ kamel d ṛṛay. Tu passes ṛṛay deg tmurt-nneɣ, nutni jamais passe un chant kabyle dihin. Dagi ṛṛay toute la nuit. Non. J'apprécie la musique, c'est vrai, mais il faut que toutes les musiques soient appréciées, c'est comme ça qu'on fait une culture, qu'on fait une culture nationale, une culture comme ça. Dda Ɛebderreḥman, iɛedda lweqt f la réalisation du film, iɛedda lweqt ɣef annect akkit. Tura ur ẓriɣ ara, est-ce qu'après ce temps, llant les associations i d-ittmektin, llant les associations i d-ittawḍen ɣer ɣur-k, ttarran-ak tijmilin? Merci beaucoup. Acu ara k-d-iniɣ? Merci beaucoup, ils sont gentils, ils se souviennent, nous, au moins. Bien sûr, un travail pareil, mačči d ayen ad yettu yiwen, impossible ad yettu. Yeqqim toujours deg les mémoires. Acu kan, j'espère que sya d asawen, moi, le film, le grand film-ayni, ad yili à la portée n tsemɣarin, au moins n tsemɣarin i participin akken deg-s, lxalat, n tullas, n yimẓiyen i participin akk deg-s. Des jeunes, j'ai vu la dernière fois un film indigène. Il n'a rien compris à l'Algérie, quoi. Pourtant, c'est un grand metteur en scène. C'est un metteur en scène de talent. Mais il n'a rien compris à l'Algérie, à la Kabylie, il n'a rien compris. Ok, Dda Ɛebderreḥman, tanemmirt tameqqrant. Ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ tawil ad ɣ-tt-id-ternuḍ. Avec plaisir. Non, ça va, merci. Merci à tout le monde. Merci.